Hola, ini adalah Essential 75, sebuah keyboard baru dari Pressplay, dan ini wired only, support VIA, dan udah top mounting. Untuk unboxing dan first impression, kamu bisa langsung cek video gue sebelumnya. Untuk keycap saya menggunakan PBT double shot, dan untuk switch bawaannya itu pakai QuarkMate yang linear 5 pin. Untuk PCB-nya udah hot swap 5 pin dan dapat south facing LED. Selain top mounting, Essential juga pakai Fair 4 plate, sehingga suaranya bakal crack kayak gini nih.